Pertama, kita buka terlebih dahulu keyboardnya dan ambil foam keyboard. Foam keyboard di sini memiliki ketebalan 2 mm. Di sini, kita ganti dengan case sound dampener yang berbahan poron dengan ketebalan 3 mm hingga 3,5 mm. Tetapi tidak hanya di situ, kita perlu menyesuaikan dengan tempat baut pada case dan melubanginya. Ini dia hasil case sound dampener yang telah dilubangi. Langsung aja kita pasang. Kedua, kita pasang plate sound dampener antara plate dan PCB. Di sini, barisan R1 pada keyboard tampak tidak persisi dengan dampener dan perlu penyesuaian. Ini dia plate sound dampener yang sudah disesuaikan plate dan PCB dengan cara dipotong. Lanjut, kita pasang plate dengan cara memasang switch pada sisi sudut bagian plate. Setelah itu, kita pasang seluruh switch. Jika ada switch yang bengkok, bisa kita perbaiki dengan tweezer. Ini dia hasil pemasangan plate sound dampener antara plate dan PCB. Lanjut, kita pasang plate dan PCB ke case. Dan kita pasang semua keycaps. Ketiga, pada bagian bawah spacebar, kita akan menggunakan spacebar sound dampener. Dan ini dia hasil pemasangan dampener pada spacebar. Pemasangan ini perlu penyesuaian ya. Untuk spacebar yang memiliki skat seperti ini, perlu penyesuaian dengan cara memotong dampener menjadi kecil. Untuk keycaps yang tidak bersekat, khususnya asap profile, tidak perlu dipotong. Langsung saja plug and play. Selesai, langsung kita coba sound test. Nah, itu dia guys, cara pemasangan sound dampener pada keyboard. Suara keyboardnya jadi lebih talky kan? Gimana menurut kalian? Mantul gak tuh? Tulis di kolom komentar ya.